Halo, assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di YouTube channel Novian Saifullah. Bagaimana kabarnya teman-teman? Alhamdulillah baik-baik saja kan? Oke, kita mau bikin obat nih. Obat apa ya? Tonton terus dong video ini sampai selesai ya. Oke, pertama kita mau nyari ke kebun dulu nih. Kita nyari apa ya? Iya, ini ketemu. Kini mau mencari kunir atau kunyit di ladang. Ya. Sekarang kita siapkan ya apa aja bahan-bahannya. Ini ada kunyit, terus ada jahe, ada kencur, ada sedikit gula merah, dan ini ada garam. Langkah awal kita mau memarut semua bahan-bahan tadi. Oke, kita parut dulu kunyitnya. Ya, seperti ini kita parut dulu kunyitnya, terus jahenya, kencurnya. Oh iya teman-teman, kalau mau tahu ya fungsinya apa, bisa dicek di video sebelumnya. Video sebelumnya itu juga kita bikin jamu, tapi kali ini kita bikin jamu untuk mengobati obat batuk pilek pada kambing. Ya, kita parut ya semuanya. Jadi ini kita mau buat jamu untuk kambing, obat pilek dan batuk. Kalau sudah, kita peras semuanya ya di dalam wadah. Ya, kita peras seperti ini. Ya, agak banyak ya. Kita peras terus. Lalu kita iris tipis-tipis gula merahnya. Maaf ya, ini tempat seadanya. Terus ini juga bukan pisau khusus, tapi ini pisau alat pengaritan di sini. Ya, secukupnya saja ya teman-teman. Lalu sudah kita kasih garam. Ya, seperti ini. Sip. Kalau sudah kita aduk-aduk teman-teman. Oke, aduk-aduk sampai rata ya. Ya, udah seger banget ini. Kita aduk-aduk sampai gula merahnya tercampur rata. Kalau sudah, ini kita mau bagi, ini dikasih ke tempat komboran ya, sedikit-sedikit dikasihkan ke kambing ya. Ini tempat komboran, jadi semua rata, semua pasti dapat jamunya, biar biar sehat, nggak batuk, nggak pilek di musim penghujan ini. Ya, semua ayo dimakan. Maaf. Ayo diminum. Ya, semuanya diminum ya ini. Oke, kalian minum jamu dulu ya biar nggak sakit. Oke, biar nggak sakit. Ayo habiskan. Ayo. Hai kambing, ayo habiskan. Lo, bukan itu, tapi ini loh yang ada airnya, bukan tangannya. Yang ini udah hampir habis. Yang satu masih malu-malu kucing. Malu-malu kambing.
Nih. Oke guys, sampai jumpa ya. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Sampai jumpa di next video. Salam sejahtera. Dadah.